ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Ki nong penya jong ke Ribhoy Football United ha ka khat santarik upunai nailor arajar arpwe kila lej ban a jingerap da ka song pisa ka basilak tengka shiki nong penya jong ke Rinti Sports Club kabalong kum shibenta ban ai mensim ye kani ka kinhon ye le kai football kabala pau khmat ha kani ka jilla Meghalaya kaban sayo mi khmat ha ka lumpung ye le kai football second division jong ka I League na ka benta ban yo rungpan sha ka Indian League kabadai ka way ni ki lumpung ye le kai ha kabahe do hakari India kinong penya je Ribhoy Football United ki bakentup yaw ba Bipul Thankeu bat uba Eddie G Kharbani kila ong bakani ka jingira pisa ka longkum ka dak ban ai mensim ni ka Rinti Sports Club ka badai ru ka kinhon ka bapenrung tang de ki rang yele kai ki badai ki samla khasi khnang ban kenteu ya ka sap ka phong yele kai jongki तो गड़ी के जिंग पिन बना बक जिंग कर पात ही या बरो की बा ये जिंग ले काय बकन दोन के जिंग ले काय जों का रिभॉय यूनाइटेड बक करंती फ्रेंडली मैच हक आर तरे आर बजे हपो कमडन पुर कlang हपो भलंबो तेकनी के जिंग कर पात का बा या बरो बा कि बा ये जिंग ले काय बकिनेवन बनियस नोकती हमार कनी के जिंग ले काय के शिबंता बंगियो बनियरा या करंती ya ka Rinti Sport Club bankan le ile ka ya ka Hero I League Second Division apo Bangleru nadu khap sau tare jadi kita kadau kani kadi kisi benta bakani ke iki bami na kani ke jingi le ka kadi thik na benta bangin kani ke pisa bangin rap ya ka Rinti namar bangin don la ta koi pat Rinti kani ke jing ke pat jongi ba tong ini asno tilang bangila bakentiu ya ki khun ke jela jongi ila bakentiu ban ai ka sap ka phong namenta ki khun ki samla jungi ladang imdon ka mensi manyarap lang sei kata ka lawe jungi khun samla jungi ken poi ngit scam ba baro haka jela jungi bi ka football ngit scam ba kani hi kedi galat kelenti bangin kintiu ya gi kani ke jingker pat jor bat dadon ki brio shimet ki badon ka mensi manyarap kila ban ya kendo ya president jongka Rinti Sport Club banok jisniak lane yumnong yalam jongka Ribhoy United kani kadi thik na benta jongka ba ngin kintiu bat banirap ya ka Rinti Sport Club kuma pila tumbra bagade ka benta ka baminyo banlum ya ka senyang na kaliang jugi pagta no sistong jongka Ribhoy district di bagi ya ka football kini wan pek ban hatus ni kini no senyang bakat bayo banlum kabangi ni rapat ya ka Rinti Sport Club kabarni ri kai ya ka second division I League Hero I League kabanlong hapo Bangalore ngadu ka Southern ubnai Oktober te mudasni ha ka jinialang kabangi ya kendu hapo office telecom jom ka Rinti Sport Club ni lala bersenyang hi na klub Ribhoy United tang silak tengka kalau ada ka bisa ka bahe ini ki klub ibarat handle dengan pai bat ingin sendun kam jong ka Rinti Sport Club bang dalam day berduda naga bunatam nama kum kecing keren bat balung beri presiden jong ka Rinti Sport Club dan Rinti Football Club nilai snow basibun kita dijinglu jingsat kidon nadu ka by flight ka balong sipung hajar tang banek bat sipung hajar tang banuan dan ngisim ya kinong lek mak kanong juga kumbelai kum sanwat tang lang ngisim jikin yang talang san belas oh ka mo dijinglu tarong lai laksan po jar tang ka bailek dan ka ya keren ni ka by one thai bertumju ya ka by sa by bang te hadu mentahi haba ni sulok bat uba long bade presiden jong ka ni Rinti ni sko ba hadu mentah kim simlayo kano ka lang jinirap na ka sarkar bat ni kerpat ya ka sarkar badan buram tunjuk ya minister jong ka sports beri paglok ba bante lingdo in subha ban phaipat banirap nakalian jungi kat belak bat nakalian jungi ju ibadai nak klub barit na Ribhoy district ni nang ile kat belak nang bakani klub ka ban mikmat ya ka state bat kunju ikari kasi india jungi kanyolat ban perform ha klub dorang kecenge iban mat ha pok ketiga jeka untuk kirami nak jela jungi namang ikmi bakani klub ikun semua jungi nak ko brin no kat news kum kinyo ban sei la kasat bajo ban kini ban apat ke dengan kublesi kedai ya ke Rinti Sport Club ke bala menjur ban ya kai ke friendly match hapok menang ke kelang ban lembah kini ke media
ni pha ka kubor sa ki pajba ki basong basa aku Riboy District ki bai ya ka cingil kai football kinwan sakmat ban pej ya ka football ban kai ka aku atrik aku arbanji hapo madan kulang hapo berimbong bat kinwara aru ya kesenjang sendo jongki nang ban min nang la banyerap napo Riboy District ya kani kelab ke bami hikmat ya ke beri hinyo tet ibar